I'm recording. So, Mr. Resident of South Africa, I dare you to look at my YouTube videos now. I'm an honest citizen of your country now. And then when I look at my country or your country, I see all the criminals have more rights than me. So what you are telling me is I must be a criminal like you, for Pala Pala Farm. Listen, Mr. Resident, fuck you. Fuck you, fucking 5 times now. Just because you are a criminal now, does not mean that my fucking white ass and my white dick must be a criminal. Jy's korrup. Jy's 'n korrupte etter. Ons paaie is vol potholes, ons spoorlyne, Prasa is fucked. All state-owned enterprises, SOEs, for the last 31 years have been broken down. En dan het jy die donderse fucking vermetelheid, om te sit en sê, dit gaan goed in Suid-Afrika. Daar is nie plaasmoorde nie. Jou poes, man. Ngwana Mau. Marette. Dis wat jy is, Marette. Fuck jou, Cyril Ramaphosa. Fuck jou, en jou government of national unity. Helen Zille en John Steenhuisen, Marette hou, Sebono se hou. Julle klomp fucking skelm etters. Julle, steel my belastinggeld. Ek weier. I refuse to pay tax money to you anymore. Because when I have to drive to work, to be an honest citizen of a soetseentjie, I have to avoid potholes. And then when I avoid the potholes, when I drive left and right and over the potholes, dan is julle fucking Johannesburg fucking orange lorries trek my af en sê, you're drunk because I'm going left and right on the road. My fokko, ek mis net al die potholes. Ek moet, as daar nie potholes was nie, so ek reg kon gery het, dan vat dit my fucking 15 minute of 20 minute om werk toe te gaan, maar nou vat dit my fucking 'n uur om by die werk uit te kom, met ek links en regs wil ry, en dan sit die speedkops daar, hele klomp fucking JMPD's, Metropolice, en trek my af en sê, ek's dronk. Fok het ou, as ek dronk was, het ek fucking reguit oor die potholes gery. Julle klomp dom poeste, man. Julle klomp swart, fucking dom poeste, man. You're a bunch of black motherfuckers, man. You fuck your own mother, and you say it's right. That's why I'm a wolf, A wolf will never fuck its mother or his daughter. Maar julle is 'n klomp fucking, hey man, fuck jou ANC. Fuck jou ANC. Fuck julle almal se ma se poeste. Julle klomp swart konte. Hoor jy ek sê?
Ek noem nie die K-woord. Kont, swart kont, hy. SK, swart kont. Fuck julle klomp swart moerskante, want julle het my land opgepoes, hè. En as daar niemand wat lyk soos ek nie, as daar niks meer wit mense is Afrikaans nie, fuck julle ook, as ek deel maar van fucking Charlize Theron, se 44 Afrikaans sprekende wit mense, fuck julle ANC, met julle potholes en al julle diefstal, en dan vraag jy 700 miljoen rand, 700 million rands, you want to ask for a fucking Zoom meeting. Zoom is free. Wie op hy Zoom meeting gaan fucking iets kry. Rather give 60 million, put 60 million out and give every South African, honest South African a million rands. Maar ja, jy doen dit nie, want jy sit met pala, met weggesteekte geld, jou fucking swart moerskont. Hoor jy my, jou swart gat, man. Jou klein swart pieliekie, jou piel is so groot. Ek's 'n wit man, ek het 'n fucking, sien, hy pas eers op die telefoon, ek het 'n lang piel, maar jy is loers op my wit piel. Fuck jou, met jou klein swart piel, ek het 'n wit piel. Lekker nee, ek gaan jou myt naai, man. Fuck jou kont, nee.